Saboni nang Agartala. Sabona ning Bisramganj. Saboni nang Kanchanpur. O party mo na din na tong plaza. Hasteni thangkrung tongkhor. Fiaba dang mani sora oro zaknai purang mo. Kok shanai halong siro khognai hasteni hapong khatan. Choiwe nai tong din oro chini khara. Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas mak omor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo menai Poito khlaina rokno bokha sabaina bagui tai pholau butharnani bagui shaitan ari saitok mang tongo tamoke a ari mung sabo khlaiman glak tan hinba poito khlaina rok subraini thei katharbai kaplai khlaijak baikha Panani pailawo olangmani khorang panda nai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjak ma tei che bairawi tinini pandawo haina hai lam sokjapio belaki hambai kaitoni kok thairokno khnanani bagi opandano nai mani bagi tei jeng tini bo haina kaitoni kok thairokno khnalayonai sranglayonai tini ke jeng phunukjak mani bijab remsi nei ne tangsi ni simi tangsi sni jorana tei jeng salainai tei sranglainai tinini pandawo ke jeng shaitan mesenjak ma kok rok khnai manlainai Au tekto bai tekto kotor bisisnini paithak bukhawo ke subrai jisu shaitan no mesen nai sukna ho subrai jisu kaplai angkha bini poito khlainai busaro kaplai angkha nei sakhlai jaknai abono johon sajagoi tongo ayang shaitan kheba jengno joli jaknai poito khlainai rokno joli jaknai chini jani sum sogrokno moito khlai rwnani Saitok shaitan afro ayangle subrai Jisu Kristoni thei katharbai jeng susajagoi nakarjagoi paijak shaitan Israel da phano teibai butharnani chaitogana ha a teirokno kusubui nai painai dakti ranrei painai kaitoni busarokno harok buphang waphangrok sudano shaitani yakni phiyognani bagui samung khlailainai Okogrokno jeng tabo khnana thangoi tongo tamo kera samung tangsa khnai bokhano tiyar khlai nalai birana
Khnawi tongjanai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo haino hai muthanaisa subra Jesu Kristoni mungkathar bai khapang yaphari lamsok japio kiching tinini pandawo khe jeng khnalaibana sranglaibaना smai katalni paithakni bachap phunuk jakmani bachap remchinaini tangchini simi tangchisni jorano teibe oilao jeng khnalaigrasinai phunuk jakmani bachap remchinaini tangchini simi tangchini jorao toma sijak tong oro jeng sijak nolayo kiching afru a chukna hawo sotonai hai nei samano khnakha tabuk kaitor jengno phiyokha tabo kaitor bugra engei boni phan krakno phunukha tabok boni masia boni phan phunukha hopung sapung kaitorni buskango basawichini takhurokno majra bernai bo chukno hani khiklai rohorjakha chini takhurok bono mera busani theibai mesenkha borok pirmani a kok baine mesenkha borok kathang tongyai theina suda goseo o nokha na awani bagi tongthokdi o nokhao tongnai rok norokbo tongthokdi tamokhe ha bai teijlang norok busukse hamya sitrano shaitan norokni thani ongkhori phaikha bojoli jaksukha tamhinba srap sakhena ma thangnai kha hanai bo saimano juhon muito khlai rofio orobu bo je angi tongmarokno nogui khnawi se tongnai bo chungno pogruna naiya tamhinba amo belai samung nangmani jepru shaitan chukhani khikhlai rohor jagana afru chukhao mothangjak bororok belaikhe tongthokjak laibaibana tekto kotoni bisingo tatharjagui sutharjagui matheibai rok belaikhe tongthokbainai remdokni tangchukuni simi tangchiwo jeng nuklaio kaitorni kathar bwsarok buthar paijakbaimani aborokno oro borokni takhurok hinmani subra Jesu Kristo theiwi thangui basagramani se puila shaitanno chukno hani khikhlai rohorgramani angi tongkha kiching subra Jesu Kristo jepruo krus sakao theiyo bo au bai shaitanno chukhani khikhlaina se lama snama klai tongkha kolosai bichap remnaini tangchibrio tamosa khnadi chini mungui sei narukmani lakaino bo tanai rekha khlaithai hnei kerong tongmani abono bo tanai rekha bo abono kruso kanta bui rosokha subra Jesu Kristo boni theimungni bisingtui borokno mathangmanna lama khlaimankha kaitorchini sumsokni manthaino Kristoni krusni bisingtui tanai khibikha khnawi tongjanai khapani kiching nang tomono subra Jesu Kristono poito khlainai engui tongkha angkhe muito narokdi nini bebak sumsok tongmarok tanai khibijakha Kristono bebak rei robaikha polteibo sapio kolosai bichap remnaini tangchibawo a krusono Kristo sakno matai hamya rokni bugra rokbai bokhorokni yakni phiyokha bo kaplai engui borokno khawi misilkhe tlangui lokrokno phangphangkhe phunukha naicharo sijak nolaibo ang poito khlaio omo bo kabangma kathar borokno teiwi chokha kasalangphruni kokse engkhna nei bo khajak rokno phiyogui kaitorni buskango tlangkha smai kajamni kathar borok tabuk chokha sakao sikiching subra Jesu Kristo jepru thangui bachao afru bo o smai kajamni asukni kaitorni borok kaitorno poito khlainai borokno kathei tongmani no bo tisai tlangkha tabuk borok chukhao kaitor bai abono kotorma mangrui phainani lamani
phiyogo जों हावो tonglangmani bisingo salaibo yok mungno teiwi जों salaibo abo tabuk jora phase phayakho tamoke salsawo Kristo phaiprule yok mung kotor mungbrui phaibonai mothang jakmung omono Kristoni orose manimano tomano male mothang jakmungno boni buskango thangya sak जों abono manimanya aboni bagai kijing nang sobrai Jesu Kristono poitokhlaidi nini langma mathangjaknai nini phola mathangjaknai nang tomuno theiya khosani nang bo ohao mol philei tisana phaikangke nang kathang tadina mol philei tisait langjaknai जों sasabu sak roi nang tlang thangjaknai chokhasako kaitor bai matonginai Johonni puilani kokton bisap remthani tangnigo tamosakhnani khajani takhurok जों tabo kaitonni bsa tamake जों olo tamongno abo kahamkhe saiman yakho haifano जों saimana Kristo nukjak prukhe जों bohaino ngnai tam hinba जों bono abo hai noglainai bo ohao phaipru omo kubuino ang sinai ang poitokhlaibo bo phirogui phaipru bo nukjagui phainai nei makhako phan dopharok phanno samungo thepana ringya gja haidekisi dopharok phanno samungo thepana ni ringya gja borokno chopro khokbayo kamingrokno sokomor bayo seba male phan ganang borok tamokhe Kristo ohao phaiphrule abo hainglak sobrai Jesu Kristo ni to phan kwbangma alida haifano bo abo hainglak borokno sokomor glak kamingrokno sokomor glak hakesini kaitorni bugraha omo o haun ngnai tuma male chini kaitorni bugraha aboni swkang oha khaksang mungtong thok mungtong glak busukromui male bisisni romui abono tekto bai tekto kotor Kristo puila phaipru boni bugraha snamna phaiya aprubo koinini ngei borok kahama ngei nono anomo thangna bagai krusa kawo theina bagai sibo phayo apru bo butharjakha bo hakoro phobjakha tei salthani ulobo thangi basakha phia boni Kristoni phan okokthai sananayo tabuk jora Kristo ohano nase naikol yakho bo bugraha se snam yakho bo salsa snam phainai hopung sapung kaitonni buskango basawi chini takhurokno majra bernai naichung oron nuglaimani abono tiwi chung tabagwan sulaimano omo wngkha shaitanni samuk tuma male hopung sapung majra bernani aboni bagino tini Kristo chini bagai sasrona nangui tongo haike bo sasronai samung tase tangyang khamang mera sani theibai chung kaplai ngo abono tiwi chung tabagwan sulainai mera sani theini belai phan tongo abono tapokdi khnawi tanganai khapani kiching mera sangka sobrai Jesu Kristo boni phan alida bonono mothangi mano phadi chung abono poklaiya chini sumsokse a thei katharno sokorna ro sebani thei katharno male mera sani thei katharno tini chung mangsaksgo kaplai wngkha hingkhe nang wansogui sinaside abo bochini bagui thei sokor langjak aboni bagui se chung kaplai wngui tongna phan kwrui chini yago chini sago kse kwrui khnawi tanjani khapani kiching sobrai Jesu Kristoni orose chini aswkni phan borokni saki romani kokthaini bisingtwi o kokthai sananayo borok soi kubuini bisingo tongwi butharjaknairok sobrai Jesu Kristoni borok bono gosia
angni mania mathai simani kothma kaham rem chini tang tham chi thamo tamosha khnadi phia luku buskango ano gosia hinkhe angbu chokno hani aphani buskango a borokno gosiklak omai ke changaro seijak nolayo gosimani bising tui phan mano te omo tui khe chang gosena nangnai chang Kristo bai tongo Kristo chang bai tongo nei beiro saimanna nangnai tekto kotorni jorao kawangma soi kubui borok butharjak bainai saki romani bagai kaitorni bagai kok samani bagai butharjak bainai tekto kotorni jorao a borokno a jorao Kristoni bagai saki robainai borok kathang tongyai theina suda gosilayo nei jang thaijinga khok tanglaijak omo haikhe se jang puila jisuno hamjakna nangramani Kristono chini buskang ma basa rolainai chang omo haikhe jefru chang tongmano chini buskango mungsa jangjal akorok phaiwi manglak tamhinba subra Jesu Kristoni phan alida bo naka sonai tini chini langmo belai nangkokmani wngkha Kristoni thui kathar mera sani thui kathar saki romung te bo mamlaisai hamjak kokma subra Jesu Kristo pitorno singo nang omorokni slaide ano hamjagui mankukno nei jang okokno biang nokmale John simani kothoma kaham rem neichi sani tangchi bani simi tangchi sni jorao Peter sao au nei khnawi tongne khapani kiching apru Jesu sao ani merarokno marugdi nei olo Peter kok pirui kwama borokno waisabai bukha slaibi rokha chukhao belai tongthok laimani khe shaitan hamya kirima singsa molbrum ni bagui rokhlai khikhlai rohorjak mani bagui se tei chukhao belai khe tongthok laibo kwama borok subra Jesu Kristoni thani phirogui phaikha hangkhe belai tongthok jaklaibo swari rok shaitan o hayungno srap sa se yagonai bo muchung tuikhe thungnai aboni bagui kaitorna belai khe hambai jora kolok khe kaitor bono rokhang khe kwangma borokno bo doroma khe satokman khamang phunukjak mani bwchap remchini ni tangchi thani simi tangchi brui jarao tamo swijak tong jang khok tangi nalagresnai oro jang swijak nulaio bo hawo khikhlai rohorjakha ani saiman khena a dragon a busa chala banai brimano rifrekha tamokhe a brima hasing panthoro boni tongthaio birui thangna bagui tokling godaini bokrang kangnei rojakha bo aro nokha bisitham kachar jora nai tongjaknai hake a jibukni yakni kate rojaknai nei chingoro swijak noklaio khnawi tongnai khapani kiching o jora belai kirima singsa ngnai tamokhe srapsani bagui se ngnai abo bo Israel do phano naijagui manya tamhinba Kristo a do phani bisingtui asai phaio o hawo borok tabo borokni hawo phirogui phailai baijago tamokhe abo tekto kotorno manjakna bagui se khnawi tongnai khapani kiching toklingni bokrang kangnei abono tui chang tabakwan sulainai abo bai burima birui hasing panthoro thangui manna tui nei rojakhabo omo agi wo kaitor Israel dophano khairogui Egypt hani phiyogui tubumani kokse bo borokno sao ang Egypt ni borokni sakao tamo khlaikha abo norok nuklaikha hake ang ani bukrango khlai tubui phaio norokno neiching subrai kaitor borokno samani kokno ongkhor mung bwchap remsi chukni tangbrio swijak srai khe nuklaio khnawi tongnai khapani kiching
borok Egyptni ongkhorui phaimani abo borokni baithangni phan baiya kaitor borokno chubawi ongkhorrawi tubuma baise Israel dopha ongkhori phaimano Egypt hani kaitor borokno phiyogui tubuma baise borok ongkhorui phaimano tokling bwkrangkhe soi aboni mari se kaitorni mari a tekto kotorni jorao Israel songrok sakno phiyogui manya te kebo a jorao borokno phiyoknabu thanglak tamokhe kaitor se a jorao tokling bwkrango khlai borokno phiyoknai khnawi tongnai khapani kiching tekto kotorni jorao kwbangma Israel sarok kaitor bai phiyokjak bainai abono a tokling bwkrang manui yokmani biri thangui manmani hasing panthoro boni tongthai nichang khnalaikha amo tamo humakok elembak saya a thai petra hnai ching kebo saimanya borok bahai khe yoknai yokya tongthaile asuk kok kotorya kaitorni khairok mungse oro kok kotor kukhe khnawi tongnai khapani kiching kaitor muthangma waise nung ang chung muthangjago kaitor khairokma waise nung ang chung tini muthangjago aboni bagui chung kaitorno belai belai khe hambai rothai subrai Jesu Kristono poito khlaidi kaitor boni bisingtwise nono chungno jotono muthango nai tongjaknai suba a bwrwima boro hmale a hasing panthoro abono tui chung ta wan sulainai o kokthai chungno muito khlai rophio agi o kaitor Israel songrokno manna rwkhlaiwi tei holongthaini tui riyorrawi khanmani kokno kaitor chungno o kokthaini bisingtwi muito khlai rophio bohaino hai abo hai kheno o joraobo tekto kotorni joraobo samung nungmung rawi tongnai nei kaitor sanonaio khnawi tongnai khapani kiching chini kaitor wngkha belai maya gwnang bo hai kheno sumso khlainai borokno bo khairogui muthangui mano tabukhe chung phunukjakmani bwchap rem chinaini tangchi bani simi tangchi dok jorao tuma swijak tong khuk tangui nalaigra snai afru a bwrwimano kochok rogui tlangna tui khe a sibuk boni bukhukni tui onklai a bwrwimani onklok onklok tui tor rwkha haifano ha bwrwimano kati rokha bo hani bukhuk khuawi a chibukni bukhukni phaimani tui no nungui paikha nichingoro swijak nolaio teisa khanaphili kiching afru a bwrwimano kochok rogui tlangna tui khe a chibuk boni bukhukni tui onklai a bwrwimani onklok onklok tui tor rwkha haifano ha bwrwimano kati rokha ha boni bukhuk khuawi a chibukni bukhukni phaimani tui no nungui paibaikha nichingoro swijak nolaio khnawi tongnai khapani kiching kaitorni bwsano amo haikhe kaitor phiyogo ha sudano phiyogui mano kaitor muchungkha wngkhe oro je nukma jora tuile hasing panthor bo soi hasing panthor no tei tui bwhaino soi tui no kaitor Israel dophano twijlang kwchak bai Jordan tui ni phiyogjak aboni bagui muito narwkdi khapani kiching subrai Jesu Kristo jesuk jwngjal phano phaidi nono ano phiyogui mano jesuk biara kotor phano phaidi bo ano nono phiyogui mano paithakni salrokno tui Ezekiel sao Israel songrokni saka tui salgra baini bubagra himui thangui tongo shaitan bororokno joprokhokna sokomorna jefru phano saktarjak sabobono muthak mannai borok manya kaitorle mano
Kanami tanai khapani kiching shaitan no kebo mecheni maya borok mania mecheni kai tor simi semano. Bo mothangmani chang Ezekiel bisap rem thamchi sar ne tangni chinigo nuklaibo. Kanami tanai khapani kiching tabo kichang phunuk jakmani buchap rem chini ne tangchi snigo thangishwana a dragon a brimano belai khe jolijakha hake a brimani te bosong tongmarok bai nanglaina thangkha a bosong tongmarok wngkha kaitor dagima tui tongui jisu siromano tuiwi tongnai a dragon twijlang rukungo bachawi kha amo haike changaro swijak nalaibo Kanami tanai khapani kiching chang orono pairo laigrasnai yago jora kabang krikhaba orono mamuthar laigrasnai buskani panda malai phibana afro chang teibo kaitorni kokthairokno tiwi kaham salainai sranglainai teboni hamariya salainai kaitor nungbai tonlasithang hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalagui nai tamani bagi te kaitorni kokthairokno khnaregui srangrogui tamani bagi belai ke hambai jotini khnalaikha tekto bai tekto kotorni jorao pholani choba nangnai pholani choba hunmakhe shaitan bai sobraini bisingo choba nanglainai hinmani kokse afro Kristono keplai engnai tabuk bo chini bisingo pholani choba nanglaimani thaklaiya kaham bai hamyani choba nanglaimang no tongo chini bisingo chini bokha bisingo phola kathar bai shaitanni choba nanglaimang no tonglai chini bisingo haifano Kristoni thui katharni jarui जों keplai engui tonglaibo tabuk jora shaitan jolijago tamokhe bini jolima bai mongsabo khlaimanya subrai chungno molbrum keplai khe tonnai bini thui katharni bisingtui phaidio kokthaini bangi chungtabo kaitona hambai rolainai tei suriwi pandano muthakma bokha thanglai siwana surinai afakai to nono belai ke hambai nini kokthai ni bagui nini kokthai chungno phan katal rowo bokha srang rowo bokha basa rowo tamni hinba nang chungbai tongo chini bebak chaya chuyarok nakarui chungno kathar khlai rokha shaitan chungno mechen manliya chung pholani chobao keplai engui man tongo nono belai ke hambai apakaitor pandanai tani jotoni busarok nang chobadi pholani chobao keplai engui mannani surima jisuni waisana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukuk songjot tono opandano nai tamani bagi जों panda pairalaisnai orono buskani panda hainhai malai laifisiwana kaitor nono nini nago jottono hamari bai khobui tonasithang hambai haidi thangnai panda phunukjakmani bijapni singmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani singmarini saklaimung wngkha si shaitan khapangni kiching haidi tinini singmariwo hablaiwano tinini singmari khe phunukjakmani bijap remchinoini tangchi sawo poito khlainai rok dragon no tamo bai mechen laikhamung a hor bai b thui bai c seng bai d silai bai khapangni kiching o singmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no chungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sei rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio chungno miss call khlaidi hake nung bo keplai engai manwana
जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुं लायो मैतक थाइजाकनानि मुसुं लायो एलेम बाक्साओ कायतनि सामं थाइदि हाके बरदक गोदो मारमै गोथां टं साक नना मैतक थाइ टंबायबाना Auntie, matagadi auntie. Among papa, ani lama belai no jungjalo kalaija salbru na tegamani tongu. Awana dinam kaitar tongo hindi jeng suriyane.
Show